mencoba spot di sungai yang sama seperti kemarin. Kemarin satu hari itu hujan pas coba nih pagi-pagi mancing ini, semoga saja ada ikannya. Terima kasih buat bosku semua yang selalu setia menonton Sanggup Mancing 86. Semoga selalu diberikan kesehatan, rezeki yang lancar, dan tentunya bahagia selalu ya teman-teman. Oke, langsung saja kita coba, semoga ada ceritanya. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung John. Water pari John, strike perdana. Jos mencoba joran baru nih John. Water pari lagi John. Strike yang ketiga Don, tapi yang kedua tadi muncul mantul. John, malam John, masih kecil. Strike yang keempat John. Keempat John, water jos strike kelima John, water hujan. Water lagi John. Jos tujuh John, water pari. Delapan John, water lagi John, mantul. Sembilan John, water lagi. Terus sembilan John, kenceng dua kenceng. Dasar kenceng babon.
wader John 10 John, oke 10 wader lagi. Terus wader lagi John, strike 11 John. Ayo ada pancen ya. Bismillahirrahmanirrahim. Babon water John 12 ngeri jas. Dua 12 John water. Jangan lupa yang baru menemukan channel saya bosku untuk subscribe, like, dan bunyikan loncengnya bosku. Lanjut bosku. Babon wader bosku 13 jos. Joran barunya amis nih bos. Lanjut. Lagi John 13 John. Oke John, sampai di sini dulu mancing kali ini. Kita sambung lain waktu lagi John. Mendung nih John, hujan. Terima kasih John sudah selalu menemani saya mancing. Semoga terhibur. Ini hasilnya John ya. Sekitar 16 atau 17 ekor tadi John. Mantul. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap John.